Naom! Day 3 ni Papa Mar. Nagabisos ako si Bipihin. Baka ngaya maapiki ngaya ako padi. Nasa travel ngaya kami. Nako, di. Padagos abanti lang kita. Yan. Nauna po sindaduman mga tugang sa US of A. Ayan, ang ating pong Vice President for Network Programming at saka ang ating Executive Vice President. Ayan, nauna po sindaduman sa US of A. Nasa travel sinda from Valley of Fire sa Nevada. Ayan, okay. Aba, kami at may atin na rin po kaya duman sa Las Vegas ang stay po mga pag-iriba together with Ma'am Brenda and Sir Nonoy para po sa tuya pong pagpapahiwas kan sa tuyang mga serbisyo pag-abot po sa broadcast. Kaya padagos po na nag-update ang sa tuya po na kumpanya para sabi nga ni Ken makasunod kita sa hagad kang panahon. Alright, ako po sa lingkod, Mardilada iba, sadit sana pero tiyan, marata. Mga misis, mga mister, barol na tanay yan, ang mga nakasaksak taaga na. So electric pan palto ko na malipot-lipot na. Mga baki, magtarabag sa mga magurang ta, Sabado mo yan. So mga ka-seniors na, magtaga unat-unat na, magtaga or exercise, day magparaisip mga sir, mga ma'am, day magparaisip na kung ano-ano. Kahit sa nakitata, good news baga, na binuksan na kan Iran completely mga tugang ang kunyan, Strait of Hormuz. Araw mo dyan na nangyari kang binuksan sa Strait of Hormuz. Biglang buminugsok pa ibaba sa presyo kang crudo. Biglang buminagsak sa presyo kang crudo. From 98 sa Brent crude. Naging na lang, naging 88 na sana. Diretso ang bagsak. Mga tugang sana, diretso yan. Although may mga ibang barko nag-aalangan pa mag-agit for security. Si Papa P nasa linya sa tuya pong mga dagdag na bungkaras kanistra. Garlinig katurong si Papa P. Papa P, good morning. Good morning, Andy Mar. Good morning sa mga paraantabay. Gano'n na kailangan turog kang purog-purog ni kunya na. Mogmaon si Papa Donald. Hindi ako nangaturog tapig bibilang ko sa nag-aaging barko na. Ang dami pa kaduan, mga 200 na nag-aagi ka na aldaw. Matindi, Andy Mar. Traffic mo yan sa heavy traffic na sa Strait of Hormuz. Ito palan, ayakpit man sana palan iyan na, naagihan na iyan. Kaya matindihan mga maniobrada ka mga barko, di? Roger, to that, Andy Mar. Nagkukurbada pati iyan. Roger, ngunyan, ang karayan, talaga dahil ko nangaturog, tapig sumaybayan ko, dua pang bagay tabi, Andy Mar. Primero, oil prices, talagang minababa na ngunyan. Sige ng pitik tabi, Andy Mar, sige ng baba. Na Brent crude, buda iba pag mga trading systems ka na oil market. Tapos stocks, nag-surge na tabi, Andy Mar, paitaas na stocks. Yes, maganda, maray na sinyalis yan. Roger to that tabi, Andy Mar, duwang bagay, may nag-iitaas, may nagbababa. Correct. So presyo, nag-iitaas, so stocks na ngunyan sa world market. Tapos sa supply ka na petrolyo. Tapos nagbababa tabi, Andy Mar, so presyohan sa international world market. Sana masustinira. Ini baga, garo offshoot ini kan pag-uro na nagkauyon so Israel buda so Lebanon. Nangaya masispire kita sampulong aldaw tanga ngayang marunot na Swiss bula nangyari. Roger, so nangyari and yun na yan mantang nag-iitaas ang oil supply, nagbababa ang presyo sa world market. Igabangan pa Andy Mar itong so blockade, diretso so blockade tabi Andy Mar, pero ang blockade duman sa mga barkong pasiring sa Iran. Roger, yaon pa man giraray sa blockade. Naon pa man giraray.
yaon so super sa nabal kang US yaon pa sa Strait of Hormuz pinag-abangan so mga pasiring sa Iran ta day pamanbagan nagkukunyan so ang sabi ni Donald Trump ining blockade halion kun so Iran tumugot na duman finalmente sa deal na pinag-uurlayan naman ngunyan antes patabi Endimar na magbalik giraray sa second round of talks ang US buda ang Iran tabi Endimar. Ayan, ang crucial dyan na pinag-urunan nila so kung paano haralion sumayaman na nuklear. Dahil minapasumitir sa Iran? Dahil may napasumitir tabi Endimar. Pero diit na sana sabi ni President Donald Trump, diit na sana may plano nga na siya mismo magduman sa Islamabad, Pakistan si Donald Trump siya mismo mapirma muda makikiabrasa duman sa mga Iranians. Iyo. Roger, iyon ang plano Endimar and nagkakapirang aldaw na sanan buda oras posible. And ngunyan talagang inian na marita sa kinaban na matindi. Pagbagsik ini na kan mga presyo kan petrolyo buda pagbukas na kan Strait of Hormuz. Roger that. Yan na talagang halos binaok ko pa rin kang gabos na mga news sources ta. Iyo ang nakabandera ngunyan na pagka-morning. Roger, basta naglalaba ko sa banggi. Puminitikso sa kuyang satellite. Nagtaram si Minister Aragchi. We complete nga open the Strait of Hormuz. Yung gigununan mo. Roger, tapos imbag man tulo si Trump. Hormuz Strait is now completely open. Thank you. Huwag maonon. Pero ano yan so Iran man palan Day pa man ihali so Israel day pa man ihali totalmente so grupo ninda so tropa ninda duman sa may parting Lebanon. Kaya medyo yung pansaro na pigbabantayan anong magiging lakdang kan Hezbollah. Pero ang Lebanon nagtutugot ng runoton sa Hezbollah tapasaway na ngaya. Human related tama ito hindi martabi so pinagsasabi mo ining pag-open kan Lebanon por dahil iyan kan ceasefire naman na pinag-broker man girari ni Donald Trump, President Donald Trump. Roger. So gira man kan Israel buda Lebanon. Pero ako ba nakalaban kan Israel sa Lebanon? So Hezbollah. Kumbaga concentrated man sa lugar na pigpapatamaan ninda. Roger, nayaon sa Lebanon. Yan. So, nagkaigwaning ceasefire na 10 dias, kan mag-ceasefire, dapat man nagpahayag so Foreign Minister kan Iran, bukas ang Strait of Hormuz. Yan. So, banggi, nagkalagawan na duman sa pag-agi tabi Endimar, and ang mga barko na iyan, luwas ra laog na tabi Endimar. Pinagmumonitor tangani sa International Maritime Traffic, talagang matindi. Pag-aaragi na nagmamani obrada pakurbada nagbinobrada kapirang metro sa nayang kay iwas and ang pinag-abangan ta kun din nagluluwas ta Endimar na kung talaga man agad na may mga ibinugtak na sea mines taga-reblap man sa ngita dahil man ganing barit ang nagluluwas mo yan may naharaling sea mines so dahil yan kaya baga so pero sa mga barkong komersyal pasiguro man ilang ang tango na ngayon kung ano ang mangyari naman sa nag-araging inot. So, pero bakul hindi man nakakalusot talaga. Dahil man yung nangyayari. Iyo man ang pinag-abangan pang istorya. Yan. Kung magamungan igong ibinugtak ng mga mina bomba sa irarong kang kadagatan ng kan Strait of Hormuz. Pero sabi baka ngayon black man sana. Taday man ning nagbubutpango niya na report na lininig ito kaniran. Basta binukasan sa naman baga sa traffic sa gabos na barko. Iyan na Strait of Hormuz. Baka sinigid ni Trump. Kantro pa ni Trump. Baka sinigid kan tropa ni Trump kaya buwilo na dahil naman nakaribok so Iran. Anyway, magayon na news yan and inyong pigsasabi ng mga maabot sa 18 pesos ang presyo kan diesel na rollback sa Martes baka madugangan ba? Pwedeng madagdagan pa ta. Sige pa, hindi maran bagsak kunyan ka na oil prices sa international world market. So Brent ang matindi. Sige ang tipid pa ba? Nasa ano na from 98, ngunyan na pag bago ko nagtukaw digdi, nasa 88 na. $88 per barrel. Roger, nag-83 nga na Endimar kasubagong magahon. Yes. Kaya Endimar. garosiso.
Garosiso. Anyway, iyan dakulang bagay man yan para sa tuya na nag-aantabay na para konsumo ng crudo, buda, petro, ano yan, mga produktong petrolyo. Brother Andy Mars. At least may Okay. good news kita niya na iyon din nagpakaturog sa tuya. Ang lalaking hindi nakakatulog. Alright, ayan. Sige tabi. Papa P, salamaton. Thank you so much, Andy Mar. Good morning, tabi. Yeah, tugang Papa P, Pio Fernandez, sa kasubang di Papi ko para iling ko ni si Papa P na ako na nakakaturog. Tako kaya, digdi na ako kuminaturog sa istasyon. Ta nagpasiguro ko ta, so linya kan internet sa 99 o sa house, mga tugang, nagka-problema. Sabi ko, dumaan ako sa arong sa istasyon makaturog tanganing madakop ko tulo sa mga pangyayari sa kinaabahan. Di ayos mga. Bueno, mga tugang, diretso kita sa mga istorya. Nako, kanina pa itong mga kababayan, mga pag-iribata, mga tugang ali po dyan sa Satuya pong ano yan, sa Satuya pong luwasan. Mga tugang, Storyang may mga mainit na bareta. Sa morning hirit. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Nasa linya mga tugang si Baby Angel Mustasa. Baby Angel, good morning! Please come in. Yes, good morning Sir Mar. Good morning sa itong mga parantabay. Okay lang maghalat. Ang importante Sir Mar, magbaba so petrolyo. Awa, ay, garwa bakal ka ng liwang maarang, sarong bako. Dahil Sir Mar, madakulo ng gasolina ang nakakonsumo pa nag-uli ka rin sa kagbakong. Iyo, kunyan ano. Mga pirang kilometro na alis dito sa sentro. Ay, di ko lang Sir Mar aram ta kang maturog ako. Pero imagine mo lang Sir Mar ang pasisiring digdi sa may boundary na ba kay ni Sir Mar ka na Sorsogon and Maan nito. Oho, iya. Na. Kaya distansyadong marhay. Iyo, pero Pero ang temperatura digdi Sir Mar, masiraman kunyan dyan, araw kaning aga, isos. ay sus ko Sir Mar, nagkukubog-kubog ako ngunyan o ni ako di nagre-report. Baysa na ta. Ang araw ka na klima, nakakapaputi yan. Anyway, Sir Mar, sige, ano mga nasa mga pangyayari? dugang tapang barata, arestado ang 33 anyos na babae na kaibahan sa mga listahan via Sir Mar kan other wanted person sa Legazpi City dahil sa panghabas o kasong qualified theft. Sigon sa Legazpi City Police Station, Sir Mar, sa panganat ni Officer in Charge, First Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., ang akusado ang namidbit bilang si alias Merly as in residente kan sarong barangay sa syudad. Ang pagkakaarestar Sir Mar, ang basado sa ginibo man na o sa ipinaluwas na sarong mandamiento di aresto sa nasabing persona kung sa imipercha ini Sir Mar na Oktubre 21, 2025 para sa kasong qualified theft kung sa ina sa 40,000 pesos man ang pigrekomendar na piyansa para sa iyang paramientras na libertad. Sa presente Sir Mar, nasa kustudya ini kan Legazpi PNP para sa magakanigong disposisyon mantang siniguro man kan hepatura na padagos sinda sa paglapag kan mga persona may pigakampang na kaso para mapanimbag man ini sa lay asin matauwanan man yung justisya asin matauwan man yung penalidad basado man duman sa inang nakomitir na violasyon tabi Sir Mar. Alright, okay. So yan Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you very much, Baby Angel. Yan po tabi mga dagdag natong istorya. Mientras tanto, good morning kay Bing Ben Boris. Diyan po sa San Isidro sa Malilipot, sirimang kay Benji de Pogi, Benji Hile, pasyato na po kay Manay Agnes Mape and Madam Amada Esplana sa Morning Hirit. Thanks and God bless all the time. Yan. Siring man si Lenny Barugo, good morning Sir Mar, sabi niya. Ayan po tabi. And then siyempre, partner King Rinaldo at saka si Gerald Aranya nakaantabay. Bueno, doon po mga istorya po dyan sa luwas. Ang sarupang ano yan, babaying nakashort. Karen Alara sa linya. Karen, good morning. Please come in. Yes, good morning. And Dimar, tulos naman na pinag-iskusar ni Gobernador Noel Lozal ang pagpa-aprobar sa na supplemental budget na 80 milyones pesos bilang fondong asistensya para sa mga manlain-lain na sektor na apektado kay ng crisis sa probinsya kan Albay. Ano yan? Yan yung pigsasabing multi-sectoral intervention ni Gaob?
Yes, sabi and Ay, demand. tiyang tagama 80 million pesos. Yes, and Pero demand. subject yan for confirmation man o pagtugot na magkaigo ng supplemental budget sa sanggunian. Yes, tama and demand. Mhm. Sa pakipaghuron tangani kay Provincial Accountant Ray Samuel Locsin, sinabing talagang papa-aprobara naman tulos ini kan gobernador sa sanggunian panlalawigan. Aha. Tanganing tulos naman ining maibaba sa mga apektado asin mga nangangaipong persona na matatandaan baga prenomisahan tabangan kan gobernador kan nakaagisa ng aldaw. Aha. Tanganing magkatabang sa epekto kan gera sa Medyo Oriente sa mga barakalon asin pagkabuhay. Gustong Ngunyan, sabihin, bako lang mga driver o sa transport sector ang tatabangan, kundi pati na sa mga pobreng tikoy. yes and demand. Mhm. Tatapos permanta, bilang parte kan local finance committee kan kapitulo si Sir Ray Locsin, ang sasakubon kan 80 million pesos na asistensya iyuan para sa fuel subsidy kan mga nasa transport sector. Aha. May libreng pabagas. Babagas. May mga para man sa mga paraoma asin para sira na asistensya. Asin may allowance para sa mga college student. Ay, matindi, Mantang may kabilugan ng pondo. Dahil pa man actually hindi magdeterminado kung pira eksakto so kantidad na marireceive kang kada individual hali sa gobyerno provincial kan Albay. Iyan. Unsurable man sana dyan, so 10 kilos na bagas. Dahito pwedeng bawasan ta kasugon ito kan presidente, ano? Yeah. Diba? Yan yung biyayang bigas para sa mamamayan. Yan. Yes, and demand. 10 kilos every other month. Yan. Tama. Okay? Kaya, pag na-aprobara na ini kan sanggunian, ang gigibuo na kan mga concerned department head kan Provincial Agriculture's Office, PSWDO, kan APSEMO, ano pa, Aha. makwinta ini kan mga tatarawanan, asin ma-estimate si budget kung pira ngayon specifically ang itataong asistensya, halimbawa ngayon sa mga estudyante, Aha. kung 2,000 or 5,000, kung pira man sa mga parasira, asin sa ano pa. So nasa nasa proseso kan pagdeterminar kan mga benepisyaryo kung saan pwede talagang matawan. Yes, tama and demand. Yan, okay. Kaya tigla na uman na sa Lunes na sesyon o kung daiman tuning sa mga susunod na sesyon sa Martes, umagi na ining appropriation ordinance sa Kamutkan Committee on Budget and Appropriations bilang certified as urgent. Susog iyan sa kamauutan ni Gobernador Rosal na makatao sa lalong madaling panahon ki-asistensya. Roger. Yan ang report, Karen Ala, Desiderio News. Thank you very much, Karen. Mga tugang dagdag na istorya, aliputan sa Kapitolyo Provincial. Mientras tanto, lipat kita. Mga tugang kay partner Alar Mario. Partner, good morning, partner. Ay, sandali ha. Nagda-dial si partner. Nasikadang garukan sulog. Nasikadang kan sulog na putol. Good morning po, mga kasinyors. Good morning at saka sa mga nagpapasariring na po dyan mga tugang sa Sawangan Park. Yan. Good morning sa Indo. Elisa Pardo, marinaga ngayon sa Gabos. God bless. Yan. Alright, ready na? Negative pa. Yan, negative pa. Si Chief Jim na una. Ayan, mga tugang duman po sa mga kababayan niya to, ha? Ayan, abang-abangan ta. Pero may good news para po sa mga misis. Kasunod, makasabi ko nga so LPG may bawas na naman. Yan. Effective kasunod ba? Nagbawas naman kit 33 pesos per 11 kilograms. And then kasubanggi nilos man kang presidente, ito po mga tugang na pagbawas na kan excise tax sa kerosene at saka mga tugang sa LPG. Alright? Bueno, Partneral, good morning. Please come in. Hello. Yes, great. Salamat sa partner. Salamatam. Nagdudua-dua ang mga barangay officials, lalo na digdi sa Legazpi, na may pasunod ang gusto mangyari kan DILG na bawalon ang mga ubak sa gilid kan tinampo, limitaran ang oras kan mga videoke, asin implementar ang curfew hours ordinance. Sa pahayag ni Liga Vice President City Council Attorney Amorex Ranieses, na bako naman bago
ang ordinansang yan digdi sa Legazpi. Aha. Alagad, dahil man ay papasunod nin tultol. Kung sa Metro Manila, naging kontrobersyal ang isyong ini na nag-ani nin mga negatibong komentaryo. Aha. Nabutol si partneral. Yan. Garo na talamatam. Atawag talamatam ka mo magpa-autob. Baka ka mo madali kang dereliction of duty. May batas na dapat ipa-autob. Ang batas ay batas. Yan. Di ba? Tayo po para magayguaning ligtas as in maaya-ayang pamumuhay ang mga kababayan. Partneral. Yes, partner. Sa Manila baga, naging kontrobersyal ini. Nag-ani nin mga negatibong komentaryo. Lalo sa social media, kaya ngunyan, digdi sa lokalidad, naririparong dahil man ini naipapasunod pa, dahil nga ni sa pagduwa-duwa kan mga barangay officials, dahil inot, dahil pa man ki go signal, ali sa DILG Regional Office, pero kung may sa mga existing, lokalidad. pero kung may existidong sabi ni Councilor Amorix, kung may existidong batas, dahil man kayo po na magsuop ang DILG. Yan kay Diba? po sa namang gayod ki. Ibig sabi ba ganyan sa sanggunan, implementasyon naman sa ang problema tatao ni nga, igwa na di ki, alo yun ang ipasar. Given na talaga sabi nga ni attorney ni City Councilor Amorex, bako na bago ini. Bata, nagduduwa-duwang madagitan. Iyon na nga ni. Sa bata na mamarong na. Ma-election baga. Marangay ako na postpone. Bagay, may mo baga na i-postpone giraray. Masabi baga ni Congressman Pido Garbin, attorney. May mga oron-oron sa Kongreso, sa Senado. Paano palang partner na inirid ko, sabi kan sa kuyan kulalapnit duman sa Kongreso, both from the Senate and the House of Representatives, na ang target na so 16 billion pesos para na magamit sa pangangaipo, ka mga nangangaipo. Imbis sa eleksyon, kitao na sana sa tao. Pero ang sabi ni ni amigong Comelec Chairman, garo ngaya sala ngaya ang fight nindo, that is ngaya unconstitutional. Paglinipat mo ngayon ng pundong ini, unconstitutional ngayon ini. Hindi magkarasuan naman sinda. As far as Comelec is concerned, diretso ang eleksyon. Kumbaga sa mix ang pangimati ng mga barangay opisyal. So, napapagal na kang kaso relisit, gusto na maghali. Iyon na nga ni. So, di ka magamahan man na makatukaw, gustong mga lawos na, dali-dali na nga. Kaning magkasaralidan ngayon mga ang ugat ko na barangay opisyal. Ano naman dyan, Inda, kananaan ay batangon yan, mapagalo naman ang trabaho, kan barangay opisyal. Yaon, sa imo gabos mas maray pa nga ni magkagawad kaya sa syudad. Ay, yung baga, lalo pagkapitan, ay Sos Maria Joseph, 24 oras kang nag-aabantay sa barangay. Anytime, pwede ka pukawon. Tapos, yaon pa sa imo so KBL. Kasalbo niya ginabong. Igwapang saro na be. Birthday. Birthday ka ba siya? Minsan nga, ang problema. Naputol si Patronal. Ano nangyari ngayon sa mga telcos natin, ha? Napuputol lang ang puputol ang mga linyada ta. Partner! Yan. Yan na. Partner! Hello, partner! Pero mga maisog ang sulog mo dyan, ha? Kikuro kayas-kayas ang linya. Nawala na? Nawala na sa Patronal? Partner, redial tabi gira na yun. Nganing matapos tayo na sa imong kunyan, platika. Yan. Mga barangay official tabi, di magparadua-dua. Ang batas ay batas. Yan. Sabi nga niya kaya, ignorance of the law nga excuses no one. Baka ka mo madali ka na mayroon reklamo dyan, lalo lugod ka mong magka-problema. Di ba? Yan po tabi sa mga kababayan ta. Ang saro po sa iyan nga haloy na. Tanar mo talaga, haloy na. Medyo lang garo may variations duman sa pagabot sa pagbidyoke. Baka sa variations sa oras.
Tadumambaga sa uso kasuguan kan dahil diyan hanggang alas 10 ng banggi. Pero sa iba may nailing ako na iba na hanggang alas 11. Ang barailing nga ni bagang mo niyan John, dahil naman naabot alas 12. Pag alas 11 sara mo sa mo na. Rali na iwaw. Dahil ang paragan mo niyan. Alright, wala na si partneral, ha? Nawala na, okay? Partner, okay na ito. Kunin na natin mga tugang si Chief Jimmy Nasalita. Ali po dyan sa sayo pong area. Sa 3rd District. Chief Jim, good morning, Chief. Sa Director Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, talagang pipanganaan na digdi sa 3rd District ang mga puoninyog sa mga illegal na pagpalod. Maski sa ina sana, nakabubuldan, iguan ni nare-recover na mga abandon na mga rinitasong mga puoninyog, ang kapulisan. Posible sa krisis ini nababalingan nakan mga nasa harayong barangay para may salbar ang mga pangangay posuklat ini sa objeto kan gobyerno na makapagpataranom ng milyones na puoninyog nationwide. Paano ini kung mas nakulan pigtutumba kaysa sa pigtatanom na mapapakinabangan taon pa ang bibilangon. Yan, bako lang Kung baga... manaligdi sa Bako lang basta-basta ang pagpatumba kaya bako. May permiso kang kakwaon. Higwang clearance sa barangay, sa PCA, sa pulis. Wala man direktor na nag-aagi sa proseso. Dahil na nag-aagi sa proseso, nagkakadiscover na sana na abandon dainin nasusosog na kung sisay an may kagibuhan, sisay na persona ana sa likodan kan mga pagputol ninyo. And igwamanin mga chief police na nadadako lalaog sa mga refer ban baga ipig bibiyahe bako magayon na sinyalis ni direktor ang negosyo na gayon ini na mga sistema kan mga paraludad ni nyog digdi sa 3rd District. Sa latest information nakalap kan DCG Binyos gikan Hobiliar PNP sa pamamayo ni OIC Chief of Police Captain Romel Aringo sa pagkonduser ninda nin anti-criminality and law enforcement operation patrolya, nakachimpuan mga polis sa Obilyar sa barangay San Roque, kasuhan ni naabot sa 15 pidaso ng mga kukulambers, ang so-called 2x8 2x12, estimated 240 board feet, ang kantidad nasa 4,800 pesos. Sa ngunyan, dahil maintindihan kung sisay nasa likodan ka nasabing pagpurutol kan mga nyog, sa ngunyan pinag-investigaran ini kan Obilyar PNP sa presente, sabay sa mga patrolya kan Obilyar PNP ang may kinaraman sa pagpreserbar kan mga rekursos naturales, kung saan bakuso naman ini digdi sa Obilyar na mga report na ini, kundi digdi sa 3rd District Haro sa mga pagpasyar niya to sa mga hipaturan in pulisya. Igwa kita nin mga reports asin mga na-timing na mga nakatarambak na mga pinatol na mga nyog, ebidensya na igwa nin mga nagkakare-recover ang kapulisan. Mga baka next week direct makuha na niya to nin reaction kay ni ang Philippine Coconut Authority. Dahil ko na kaya aram kung si isa yung provincial manager o regional director dahilan sa bako magayon na mga reports na nakakalap niya to ini digdi sa mga hipaturan ng polisya sa 3rd Distrito Canalbay dahilan sa anyog dakulaon ang importansya kay ni sa satuya pan kontra frontliner ini sa kontra sa Bagyo baga, sa kan Paros. Windbreaker. Windbreaker. Ikadua, protection sa sobrang pag-init kan panahon. Takulang na baga kita ki mga kakahuyan. Lindong, grabe bagan pakinabang kanyog pun sa buko, dabos ng party kanyog. Pun sa gamot. Pun sa gamot sagod sa puro-puro kan dahon. Tree of Life. Yan yun ang pipanganaan. Iyo. Wala naman ki mga kakahuyan kita tayo man. Dahilot ng sumakahoy na wala na.
ngunyan pipamuring ta na naman nyog. Kulang man kita pating nahiling naman nagtataranom ning nyog. Paano nakita sa ini sa mga puturo na mga maabot? Aha. Yan, direct an sa to yung mga dagdag na informasyon sa ngaran kan maasahan ang serbisyo pag-abot sa komunikasyon PYC Enterprises pamamayon in the Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio Orosite Legazpi City hanapon sa na basta radyo ang hanapon komunikasyon PYC Enterprises. Roger. Inasalita DCGB News. Thank you very much. Yan po mga tugang Chief Jimmy Nasalita. In connection po kayo. Nako. Ha? Oy mga kabarangay. Pag nadakop ka mo kayan, may pinalitan pala na 1 to 6 years imprisonment. Tapos ang multa nagpupuon sa 50,000 hanggang sa 500,000 pesos. Iguaning mga pwedeng putulon, mga tugang, kaya nag-agad yung permission sa PCA. Iguang pwedeng putulon sa mga kunyan, sa mga maedad na, sa mga may hilang, o kaya sa nabiktima mga tugang kang bagyo. Iyan, pero kay puan magkuha, mga tugang ng permiso, base po yan mga tugang sa Republic Act 8048 of 1995 na pinag-amindaran ng Republic Act 10593 na nagbabawal mga tugang sa pagputol ng kahoy ng nyog na produktibo pa. Yan. Tapos mga tugang dapat magkuha ng permiso tapos may bayad po yan sa PCA. Eh di may kairasan dyan mga tugang so munisipyo, buda sa barangay. Yan po tabi adi para sa mga kababayan ta. Alright, good morning kay Sir Andy Marbella. Ang may guson mga tugang na pamayokan sa tuya pong ano yan, grupo para sa kalinigan. Padagos ang pag-inirib nindakan mga nagkaralaylay ng waratak-waratak ng mga linya ng kuryente. Yugyug noon mo magiringat po tabi. As in maging responsable mga telcos kasi do po tabi mga linya. Pagday ng connection, alianaan. Kung nagiranay tabi do ba kung iwararag sa nindo dyan, pag may na disquido, dahil man kamo minatumar parte, di ba? Dahil man kamo minatindog na sa kami ngayakaan. Kami ngayang balakan. Kaya po duman sa mga kabarangay ta, good morning na sana. Alright. Sa tuya po mga headlines, yan po na pagkaaga, pasadahan ta. Headlines sa itong darakulang mga bareta ngunyan. Sa lado nasyonal. Deportation pwedeng kampangon ni dating Congressman Saldico matapos na magluwas na warang extradition treaty ang Pilipinas asin ang Prague. Mentas na si Presidente Bongbong Marcos nagpahayag din kandaan na dangugon ang mga magiging statement ni Congressman Saldico sa flood control scandal. Si Congressman Pido Garbin pighagad na makapagtaram nin librido. Kumbaga buwelong makapagtaram si resigned Congressman Saldico pagyaon na pudigdi asin da ipagpugulan. Kaya nga ipagpugulan na magtaramta dakul pa nga siyang tataramon. Yan. Poder kang gobyerno sa oil industry kay puwan na pong ibalik. Mantang Department of Finances and BIR nagpalos na po ng guidelines sa suspension and excise tax sa LPG and kerosene. Propestong postponement kang barangay SK elections na kadepende sa aksyon kang Kongreso, siguro man po yan sa Malacanang. Mantang negatibong epekto po kan padagos na gyera sa Medio Oriente, kadakol daw pong OFW sa nawaran na ng trabaho. Sabi ang kan DMW. DTI, piglan sarman ang 2 billion pesos na transport loan para sa mga operator at driver. So gusto ngayon mag-convert na pasiling sa electric, pwede ngayon digdi. Presidente Marcos, sinuspindir man ang excise tax sa LPG at kerosene sa laog ng tulong bulan. Mantang ang PNP, nagpahayag na handang ako ng kustodiya kay dating Congressman Saldico. Pagbalik ni Congressman Saldico, meet sa daw sa pagkapanimbag sa mga imbelto sa flood control, sigun man sa flood control scam, sigun man sa Makabayan Black. Matang NBI, nagbilog na po mga tugang ni specialized na unit na matutok sa national security threats. Good morning kay Brad Miles Samar. And then, siyempre si, ang Councilor Joy Maristela,
kan Santo Domingo, mga tugang nakamonitor tabi. Yan, sa AM Band. Good morning, Tabi Konsi. Luman po sa mga kababayan na nag-aabang kang kamugtagan po kang panahon. Subukan natin mga tugang ang linya. Kasi ay pong mga Dabar Cards. Diyan po sa, ano yan, sa Pag-asa. Si Ma'am Alexis pagkaroon niya ng duty, adi. Ang dabis-dabis na broadcaster, broadcaster, na forecaster mga tugang Kapag-asa. Alright, tingnan natin mga tugang, makikunik kita, di man po sa Pag-asa, maraman ta po ang kamugdagang kapanahon ngunyan, pero ang aram ko walang bagyong darating yan. Walang bagyong darating ngayon pong Abril, para po duman sa mga kababayan ta. Ayan, hindi pa nakakakonek. Ayan. Calling mga tugang, calling Pag-asa. Ayan, nagring na. Ayan, bad lamang masimbag na kita. Hello. Hello, Ma'am Alexis. Si Mar po ini sa DCGB. Pagad po kaming forecast. O na po ika. Ready na? Please go ahead po, Tabi. Yes po, good morning po. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tayang panahon, kunyang petsa 18 ng Abril, aldaw pang Sabado, ang nakaka-apekto man nila yon sa buong Bicol region is itong mga localized thunderstorms. Yung asahan niya to na padagos ang weather condition na bahagyang mapanganuron sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa buong Kabikulan ngunyan na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa norte sirangan ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alo nin kadagatan. Guwat ng temperatura ngunya na aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 32 degrees Celsius. Sa tuyang heat index naman, asahan niya to na sa ating heat index forecast na possible na aldaw dito sa Legazpi na umabot ang heat index ng 37 degrees Celsius. So hapon naman ang pinaka alangkaw na heat index na ating record is Pili, Camarines Sur kung saan nag-abot ng 38 degrees Celsius and din naman sa Legazpi City, Albay nag-abot ng 37 degrees Celsius. The rest naman digdi sa Bicol region almost same, nagre-range lamang ng 36 to 38 degrees Celsius. So padagos man nila yon ang good weather, no, na namamatian pa. Sa tuyang monitoring ay tigmo-monitor naman giraray itong bagyo na sa luwas kang Philippine Area of Responsibility itong si Typhoon Sinlaku, pero sa ngunyan ay teman talaga sa maapektuhan itong bagyong ito at continuous lang ang pag-arayo nito sa tuyang bansa. Bale, yun po sa ating forecast. Ini po si Alexis Rivar, hali po digdi sa Pag-asa Legazpi. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mabuhay po kayo dyan sa Pag-asa. Maraming salamat. Yan, mga tugang, Ma'am Alexis Rivar, ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. So, yan po, Tabi. Mainit pa rin, pero medyo mas mababa na yan. 37 degrees Celsius ang expected mga tugang na ano yan, na heat index as compared kasudma na uminabuting 40 pangyari. Basta mga ka-seniors, mga batit, mga dahil magparabaratan at difícil lalo kung mga nagninipis ang buhok. Yan, sabi kan sa tuyang research, mga tugang duman po sa newsroom, iyan pala na direktang pagparabalad na natatamaan kan saldang kan alon sa imong buhok. Kausa pala ng partner kang pagpaparaurot. Pero yan kay Junapulis dahil yan sa kaskas kan dalagan kan motor.
nahati ang buklis. Diba? Alright, Papa John, meron tayong paningit yan. Meron yan, okay. Mga tugang, duman kita sa satuya pong paningit sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Mga tugang, nasa linya si Shara May Liron para po sa paningit sa Morning Hirit. Shara May, good morning, please come in. Good morning po, Sir Mar, asin sa tuyang mga paraantabay. Akram daw nindo na ang paborito tang avocado na healthy sa tawo, ang garipalan lason sa mga bayong. Sigun sa Journal of the American Veterinary Medical Association, ang avocado ang may natural toxin o chemical na pigaapod na persin. Ang persin presensya sa bunga, dahon, pisog asin magin sa kulit kan kahoy kan avocado. Sa tawo, wara ining epekto alagad sa mga bayong, nakakalason ini kunsain kapag ang bayong nakakaon kay ni asin na-expose sa persin, pwede ini magkausa nin seryosong epekto siring kan myocardial damage o pagkaraot kan heart muscles, pagal sa paghangos, panduluya asin pagkagadan. Yan po Andy Mar ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Sabado. Ini po si Shara May Laron. Marhay na aga. Good morning, Shara May. Yan mo tabi ang satuyang paningit sa Morning Hirit. Hirit. Yan, alright. Di naman po sa mga kabarangay tabi. Masabi ni Sir Andy, tapos na nga sa pagrilinig-linig mi. Dakulo na mga dakulo na mga yung pinadala sa kuyang picture ni Sir Andy. Dakulo na mga wires nin maniba-iban ko niya, no. May mga sa internet, may mga sa telepono, mga tugang na naikarga sa truck. Talagang pinugapuga mga tugang kang grupo ni Sir Andy. Yung pagtangkas kayan po ng mga karalay-kalay ng mga wire dito po sa tuya pong palibot. Yan, sige po, tarabangan ta po ang sa tuya pong mga otoridad kung may nahiling ka mo dyan na nagkakalay-kalay na mga wire. Total, may mga color-coded na po yan. Ipaabot na po tabi sa ano yan, sa otoridad tangani na sinda naman magtarangkas kaan. Igpa para dagdagan nila ang trabaho ni Sir Andy. All day ng lalaki, dahil managsasayo nga. Dito pa lang sa Legazpi, Papa June, ang video ki ordinance pa lang dito, 5 to 9 p.m. sana. Alas 5 hanggang alas 9 nin pagka banggi. Siguro sabihin, mas ano nga ni, mas sa baba, mas atab na matatapos ang karantahan kumpara duman sa pautubaga sa Manila kan Morning DLG. po, para po sa magiging Ano ito? Kunyan, alas 10 doon sa Inda. Dito sa Tuya, mga tugang, dito pa lang sa Legazpi, 5 p.m. to 9 p.m. Mga, ano yan, mga barangay officials tabi. Yan, maging trabaho ni Denta. Tagapasunod bang kamo? Di ba? Good morning kay Jen Istola. Yan, si Jen pala ni Istola, naka-monitor man kasubanggi pa. Diyan po sa mga pangyayari, mga tugang duman sa Estreto Burmos. Kadako lang mga nag-aantabay mga tugang sa mga magiging dalagan mo niyan dapat sa pangkinabantang sitwasyon. Tayo na po nga niyan. May mga developments po tabi. Basta ang magayong kayan, nagbaba ang sa tuya po na yan na presyo kang produktong petrolyo. Hindi ko ano mangyari dyan sa suspension ng excise tax. Kaya ang baga may nakasapahayag baga na pag nagsanggatos na ngayon dolyaris kada barilis saka ngayon ilalapat yan. Yan sa katanag baba. Halio na? Ayaw natin na. Pero duman sa ang sakop man sa nabayakan binagano kang excise tax, so kunyan man sa na LPG bulak kerosene. Iyon sa ang pinatawan. Di ba? Yung diesel, yung gasolina, hindi pa. Dahil pa po yan, pigaadalan pa yan kimaray, mga tuganggang mga, mga otoridad, garo ngayang makikinabang kay bako man sa pobre. Diba? Kaya yan po ang mga padago sa pag-ururon. Pero may mga may mga nagbubusol na sa kamera na ibalik na nga sa gobyerno ang kontrol
Di ba? And nababanggit na mga tugang sulating gitong OPSF, Oil Price Stabilization Fund. May nababanggit na. Duman mga tugang sa mga nagluluwas na mga mga impormasyon na pagpapaabot sa tuya, ka mga friendship na duman po sa kamera. Na ngaya igwanang nagbubusulig di papamar na ibalik na sa gobyerno ang control ngaya mga tugang kang diyan po sa pagpepresyo kang petrolyo, kundi hanggat yaon po yan na oil deregulation law, day po yan na amyendaran, day yan na hahali mga tugang magpapadagos po na siring ka ng sitwasyon ta. Di ba? And then yan po nga ng hapot kayak pa daw magtagama ang gobyerno nin pondo na OPSF ngaya, Oil Price Stabilization Fund. Manong dyan na kanin may magamit, mag-subsidize ang mga oil companies, tanganing di matamaan maigo ang satuya po ng mga kababayan. Yan po ang hapot dyan. Sabi man kanina, iyo ngaya. Dakulong man sa ngaya na nagagamit ngayon sa kabuuan, maray pa ngaya dyan nga, tagbagawas ngayon makinabang. What's going on? Bata, sabi baga, ano ito? Pag security guard ngaya, no ID, no entry. Ano ito? So, no guts, no glory. Yeah. Pag duman ngayon sa mga buhaya, no money, not happy. Ang yari. Bueno, dagdagan natin istorya. Alin po dyan sa luwas, mga tugang. Joshua James Vino, ang lalaking pasiguro pero nasa linya na. Joshua, good morning. Please come in. Hello. Ayan. Hello, Joshua. Joshua. Hello, Joshua. Dali Ari, okay ang daraga? Daming kurbana dyan. Joshua, okay na. Ayan, nakalaog na. Ayan, shoot na. Daog sa na, Sir Markan, happy even without money. Ay, pangyari Sabi ba ganinda, no money, no honey. Ano ang mga maugma, mga parauma. Correct. Maski daing kwarta, ugma sindata. Primero, may gwasindang na ipapakaon sa pamilya. Pagkatapos, igwasindang na isisirbi man sa mga kababayan ta. Dapat, kaya nga lang, magmo kita sa maski ang yaw sa to, sapat sa na. Yan. Sabi nga niyan, ito di, may kunyang bagayan na, ngaya, be contented with little, yet wishing for more. Yan daw ang ugali ng mga tao Daing kakuntintuhan. Kaya kon madapa lagapak. Alright, kumusta sa Banwang Daraga? Yes. Sir Mar, digdi sa Daraga Albay, tiging ganyar kan lokal na gobyerno ang mga residentes na makaukod ng magtaga tanom-tanom. Maski Sir Mar sa kanya-kanyang mga natad o kaya kanya-kanyang mga likod kan sa indang mga harong. Tangani ng kumbaga at least sa ibang mga gugulayon, dahil na lamang babakalon o da saro pang paagi para mamantinir ang food security sa lambang mga residensya, mga residentes tigdi Sir Mar sa munisipyo kan Daraga. Tiga pakusog mo niyan ang sektor kan na agrikultura asin parte kan plano iyo ang dapat pati ang mga residentes may share sa pag-develop Sir Mar kan agriculture digdi sa Daraga Albay. Katakod kay ni Tabi Sir Mar sa mag-abuto na Lunes, Abril 20, alas 4 ang pagkahapon, magkakaigwan nin distribution nin mga seedlings o kaya nin mga pananom tangani ng magamit man Sir Mar kan mga residentes na magtagatanom-tanom sa sendang kanya-kanyang mga harong, magbilog nin mga sadiring mga garden, panuman, tangani ng igwa lamang nin pagtaga-ani-anihon pagtumba ni nagkapirang bulan. Nagkapira Sir Mar sa mga i-distribuir na mga seedlings, igwang hantak, talong, talong, kamatis, yung mga kunyang may okra,
Mga madali yan May na dada. madaling mapakinabangan. May patola, Aha. may kalunggay, Ang magaling kanta, may pipino. seedlings na di, madali na magtubo. Matubo na. Madali na, supang na. Nakasupang na, madali na sana. Okay? Kaya yan ang pag-inganyar kan lokal na gobyerno. Kaya gusto, Sir Mar, na okay, nakakaisip na magtanom-tanom kaso day aram kung saan mako akay pantanom. Ang pag-inganyar kan lokal na gobyerno, magpasiring Sir Mar sa atubangan sana kan munisipyo alas 4 hapon sa Abril 20 dahilan ta magkakaigo Sir Mar nin mobile nursery kung saan duman man ipapanao ang manlain-lain na klase nin mga pananom. Sa inyo ang gigibuhon? Sa atubangan Sir Mar kan munisipyo. Atubangan kan munisipyo. Kasi ang kinagayod dyan sa dalaga, so mga nakukuabaga na mga nalalapa dyan sa merkado, piko proseso kan menro, pigigibong abono, asin piko panaong libre. Correct. Di ba? Tama yan tabi, Sir Mar. Yan, ano pa ang pigalat ninda? An kalaban naman sa ugak. Manggad. Yaw na so pantanom, yaw na so daga na masustansya. Minsan may abuno pa. Ano pa? Correct. Yusip. Mas dahil mo kay pang dakulang daga. Kaya pa mo sa naman ng sako, container, kung ano pa. Nanyaon din sa maski sa maras bisang kan arong mo pwede. Diskarte lang sa buhay. Diskarte sa buhay. Kaya diyan na hapon, diyan sa Anislag, igo diyan na kunyan, nakaraban. Ang pinunan giranay ni na Sir Marlon na Lunggabel at saka ni Sir Edwin Ribangos yung pagtiripon-tipon sa mga kabarangay para turuan kung paano ang tamang pagtanom, asin tawan ng seedlings tangani po na may balon pa uli, asin makapagpuuna kan mga pagtanom ta sa tuyong mga households. Correct. Okay, sige. At saka si si Mayor Vic pala ang sa iyang puso karani dyan sa pagkapagtatanom. Sarap sa mga kunyan, tigitawan focus, agriculture. Magayunan so nailing kung picture na pigduman niya dyan sa Gabawan. So nursery kang municipal nursery. Oo, mga matematindian, mga tubo kan, mga kunyan duman namudo baga si Mayor Vic namudo ki mga gulayon pa testingon tayo kung no kasiram asing karag si Piade. Ang kinamarayan mo pati Sir, maging yan si Municipal Agriculturist Melji Matosinhos. Sarang beses na nabisita ko Sir Mar sa opisina niya. Gulpi duman ng mga gulayon. Sa inya ko ali padarangay adigdikan mga residente ngayon na tinaawan taki mga pananaw kan mga nakaaging bulan. Iyo, Tiga hato doon man Sir Mar si Madam Milji sa opisina. Bilang pasalamat man ngayon. Tawan ta ka mga tawon ni sobraman ini sa mo. Namatibay mo mga kunya mga amiga tadi. Very good. Yan tabi Sir Mar na dagdag na istorya Joshua Bino, DCGB. Thank you very much Joshua. Diyan po maduwi natin ang istorya. Oy, hi Lisa Fajardo, happy birthday. Nida Perico, morning, blessed po Sir Mar. Happy birthday po. Hindi ko naman birthday ngayon Pasado na po sa mga taga Purok 6, Looban, Kisaray, Bariw, Kamalig. Yan. Si Kuya Bob Candano, good morning. Sabi ni Kuya Bob, ako baga ngayon, nakamonitor from sign on to sign off. Kaya mas kinihila ako mag-comment. Pag shoutout mo ako. Arig na boss. Yan. Basta dahil kita nalugaran magkandakan. Warm my lips against your lips. Ang nyari. Mading Cora Valaoro, good morning. At saka kay Padingdan, good morning. Siring man kay Nilda Perico. Pa-shoutout na po kay sa family ni Freddy Mural dyan sa Sentro Bariw, Kamalig. Yan. Alright. I think wala na tayong na-miss, mga kababayan. Nabasa na. So, iskid na muna kita. Mga tugang mahangos lang po ako. Pagbalik ko, pagkatapos ka nagkape ng mga mensahe ni Papa June, mabareta po kita GB News Express. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Hanap mo ba'y kaping masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras nga to alas 6:05.
GB News Express. Mga baratang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baratang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baratang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Marhay na aga mga tugang Sabado po ngunyan, petsa 18 sa bulan kan Abril 2018, ini po ang GB News Express. Sa pangalan ni VP Henry Maceda, ako po ang sidong Paramentas Makaibanan, Mardilad Daingiba. Sidelines ng darakulang mga bareta sa lado lokal, Siyudad ng Legazpi mantinidong safe sa ibongkan pagurus kan ranking hali sa pang-siyam pasiring sa pang-11 sa World Index Safest City sigon kay COP Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Konstruksyon kang kainutong multi-species freshwater hatchery sa probinsya ng Albay. Pupunan tulo sigon sa BFAR matapos ang groundbreaking kasudma. National Deportation pwedeng kampangon ni dating Congressman Saldico matapos na magluwas na warang extradition treaty ang Pilipinas sa Sinan Prague. Miyandas na propestong postponement kang barangay SNSK elections nakadepende na sa aksyon kang Kongreso sigon yan sa Malacanang. Sa ibang nasyon, Pope Leo nagpagirundom na dapat gamito na tulay ang katrangkiluhan, ang pagtubod, bako, bayolensya. Sa lado ng pagnanegosyo, price freeze sa basic goods, pinalawig pa sa Mayo 10, sigon man yan sa Department of Trade and Industry o DTI. Sa tuyang health news, aramon po ang natural na paagi para mapangatamanan ang healthy heart, sigon sa mga eksperto. Mga tugang yan ang headlines sa tuyang darakulang mga bareta sa GB News Express. Ngunyan sa detalye spoken sa tuyang mga bareta enot sa lado lokal. Sa giraray na narekognisar bilang saro sa safest city sa Pilipinas ang Legazpi City ngunyan na taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi City Chief of Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. nasa ika-11 pwesto ang Legazpi City sa 2026 list of safest cities na pigpaluwas kan World Travel Index. Sigon kay COP Tagtag, nagkaigwaning pagbaba sa ranking kung saan kan taon 2025 nasa ika-9 na pwesto ang syudad, alagad naglang kauman sa 1.64% ang average kan syudad ngunyan na 2026. Sa ibong kini sinabi kan opisyal na masasabing safe pa manggiraray ang Legazpi City sa ibong kan pagbaba kan ranking sa World Index Safest Cities sa pagsasabing nagbaba nin 205 ang crime incident sa syudad. Pinagbasehan man sa recognition ng affordability na nakapokus sa turismo asin experience kan turista sa mga serbisyong ipigopresir. Katakod kini siniguro ni Tagtag ang padagos na esparsos kan pulisya sa pagsisiguro kan seguridad asin pasyor den sa syudad na midbid na bilang seat of fun and adventure. We will assure na hindi tayo matatanggal sa top 20 safest city dito sa Legazpi, and with the help na rin ng Police Regional Office 5 headquarters na actually nagdi-deploy din sila ng mga tropa nila dito sa Legazpi City in order to make the Legazpi City safe, and sa mga public safety services natin is napoprovide natin sa mga Legazpino at saka sa mga pumupunta dito sa Legazpi City. Ang pahayag ni Legazpi City Chief of Police Colonel Arthur Tagtag Jr. Yan, estando sa dagdag niya itong barenta, Baby Angel Mustasa na sa linya. Angel, let's come in. Sasalang na sa hearing sa Senado ang propestong ley na magbabawal sa mga aki na may edad 16 anyos pa ibaba sa paggamit ng social media. Iniyan payag sa DCGB News ni Senador Sherwin Gatchalian kan magbisita ini sa syudad kasuhapon kung saan sa iyang ipaliwanag na ang ley may katuyuhan na proteheran ang mental health well-being kan mga aki. Sigun sa Senador, may nainot ng pagdangog manungod sa Roblox application kung saan dakol na mga health issues ang nagburutwaan dahil sa pagkawat kan mga kaaki, kaibahan na nagiging bayolente ang mga aki na nagkakawat kay ni. Dugang pa kan senador na dakol ng mga nasyon ang nagpautob kay ni na siring na pulisiya kaibahan na ang Europe asin Australia. Sinabi ni Gatchalian na nasa 7 sa 8 senador ang enot naman na nagpahayag din suporta sa nasabing propestong ley asin oras na maisa lang ini sa hearing makaskas maining maaprobaran asin magiging ley sa nasyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB. Yan, santo kay dito nating multi-species freshwater hatchery sa probinsya kan Albay.
Nakatala ng puna ng pagkapatindog. Ini naman ang pinag-anunsyo ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Regional Director Arian Pioquinto sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Pioquinto, nasa 10 million pesos ang budget na pigalukar kan Department of Agriculture o DA para sa nasambit na hatchery. Sa iya man na sinabi na dakulan magiging katabangan kay ni, partikular sa mga parasira sa probinsya ni Albay. Ang hatchery ititindog sa Albay Farmers Bounty Village sa Barangay Kabangan, Kamalig, Albay, mantang ang groundbreaking ceremony kay ni ginibo kasuhapon na Abril 17. Mientras tanto, sinabi ni Pioquinto na mga halimbawa kan sira na pwedeng pabuhayon digdi, iyon tilapia, hito, asin, crayfish. Ang Albay, ba maning areas for aquaculture sa freshwater na more than more or less 50 hectares, takulang bagay na po yan. Pwede na kita dyan magsilapya, maghito, gusto pa bagay itong crayfish mo yan, kahit itong ibang mga endemic species na pilitan ibubunin. Ang payag ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol Regional Director Ariel Pioquinto sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, si Karen Ala may dagdag na istorya hali sa luwas. Karen, please come in. Milyon pesos na fondo sa pag-asistir sa mga apektado kan krisis. Distribusyon an masugsug na pinag-adala ng unyan kan gobyerno probinsyal kan Albay, tanganing masiguro na gabus ng gad manginabang sa tabang na inikan probinsya. Enot ng sinabi kan gobernador, dapat nanggad pag sinabing apektado, maski mga nasa middle class, mga nagtatrabaho, asin talagang sumanga deng dai sa buhay, makaabilar kan tabang kan Kapitolyo bilang pararehong apektado kay ning krisis na dala kan gera sa Medio Oriente. Sigun kay Gobernador Rosal, daing politikahan, daing pirilian ang pait kan asistensya na ini sa oras na maaprobara na ang asistensya para sa kada familia, kada mga driver, kada mga estudyante, mga parauma, asin parasira. Matatandaan, 80 million pesos ang pigpapahiro ngunya ni Gobernador Rosal sa probinsya, tangani na makatabang bilang multi-sectoral intervention sa crisis sa mga naunang bitan na sektor. Karen Ala, DCGB News. Sa dagdag niya itong mga baretang lokal, Department of Environment and Natural Resources padagos po na naglilibot sa Manila na parte kan riyon, tanganing irani sa mga Bicolano ang serbisyo kan sa indang ahensya sa pagikan DNR Express permitting on wheels. Sigon kay DNR Environmental Management Bureau o EMB Bicol Information Officer Jasing Takuyan sa entrevista kan DCGB News. Sinabi ni Takuyan na sa pagikan DNR Express mapapadali na para sa mga Bicolano ang pagproseso ka mga permit dahilan taan opisina na ninda an marani sa mga para magtaon in manlain na serbisyo kung sa hindi na kay puan paan magpasiring sa sendang opisina. Sigong kay Takuyan, nagkapira sa mga permit asin serbisyo na pig-opresir kan DNR Express, iyo ang tree cutting permit, transport permit, pagpaparehistro kan chainsaw, residential asin agricultural free patent, certification kan land status, certificate of wildlife registration, water permit, environmental compliance certificate o ECC, mineral processing permit asin kadakol pang iba. Katakod kani tinawanin doon ni Takuyan na ang DNR Express permitting on wheels ang naka-schedule na magbisita sa probinsya kan Catanduanes sa masunod na bulan. Actually, lahat po ng provinces pupuntahan po natin dito sa Bicol Region. We are expected by May po. Catanduanes naman po kami. Sa June po, Masbate City. Sa July po, pupunta po kami ng Siruma. And then sa August naman po, ay pupunta po kami ng Sorsogon City. Then sa September po, ay pupunta po kami Daet, Camarines Norte. Then pupunta naman po kami by October sa Caramoan, Camarines Sur. November is Iriga City, and December po is Tabaco City. Ang payag ni DNR EMB Bicol Information Officer Jasing Takuyan sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, nasa linya si Pio Fernandez sa dagdag na istorya alipod niya sa iyang area. Papa Ping, please come in. Yes, good morning Andy Mar, good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag pang Bareta International. Ipinagtalaan na sa maabot na Lunes
oras duman sa eastern section kan sa tuyang Kinaban an ikaduwa nga ugada kan paghururo na kan mga representantes kan Estados Unidos de America sa panginot ni Vice President J.D. Vance asin kan mga representantes man kan Iran sa panginot kan sa indang Foreign Minister na si Abbas Arghachi an ikaduwang paghururo manungod sa mga demands na ipinagturulkan mag-inibong na lado may kinaraman sa giyera sa Medio Oriente. Sa nasabi ng paghururon, pinag-unambitan ni Presidente Donald Trump na posibleng mapirmahan na ang pinal na kasunduan dahilan sa susog sa pinaka-latest na pahayag ni Presidente Donald Trump, nagkapirang minutos pa sila nakalihis, nag-uyo na ang Iran sa gabos na mga kondisyones na ipinag-set for digdi sa preliminary talks na initabi and dimar na pinagigibo antes pa ang gigibuhon na paghururo na naman ikaduwang ugada sa maabot na Lunes duman sa Islamabad sa Pakistan. Mga dagdag na bareta, ako po si Pio Fernandez on the spot report. Thank you very much, Papa P. Pagkatuwang development po yan sa tuya pong pigbabantayan na conflict dyan po sa Medio Oriente. Mientras tanto, sa dagdag na baretang lokal, Chief Jimmy Nasalita na sa linya. Chief Jim, please come in. Sa ibong kantindi, kaninit kan panahonan mga livestock kasin mga tama na hayop kan mga tao dahil pamanin report na nakaabot sa karaman kan Provincial Veterinary Office sa pamamayo ni Dr. Pancho Milla, mga kailanganin mga hayop maginso pigbabantayan ng mga kahayopan sa polling sites asin mga hayop gikan sa pamitisan kan bulkan maski por paano kaya paman kan mga resistensya kan mga ini asin pig sa sakripisyuhan kan mga may sadiri na ayudahanin sa kate an mga baka, karabaw, kanding asin iba pa sa pagsabing konsideradong katabang indaan mga ini sa indang buhay konsain an mga sabsabon sa ngunyan medyo nag-aaral lang na kung kaya kaipuhan ayudahan ang mga ininin sa kate. Pig siguro ni Dr. Pancho Milla na padagos ni ng pigmumonitor ang mga salod kan mga hayop digdi sa Albay kung saan ang good news dahil report nin mga kahilangan sa ibong ka nagtitinding temperatura sa kapalibutan. Matatandaan durante kan magpuunan ng Burukan Bulkang mayon, iguanin mga pig-splisir na mga polling sites o mga evacuation centers para sa mga hayop na pig-roll out sa pamitisan kan Bulkan, alagad sa pag-monitor kan DCGB nyo. So ibang hayop, voluntad ng pig-out kan mga kanibang may sadiri kan mga ini. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Tagali kain, Chief Jim sa 3rd District. Lipat kita sa 1st District. Nasa linya si Pading Jomar Bien. Pading Jomar, please come in. Salamat Paring Mar, nagtaltag nin mga emergency hotline numbers an CDRRMO kan tabako sa mga entrada kan syudad. Sa impormasyon na nako kang DCGB News, sali kay Jel Mulato, pamayo kang CDRRMO tabako, na katuyuan kaini na ang mga madayo o mga turista na magpapasiring digdi sa syudad kan tabako, igwa na tulos nin kopya kan mga emergency numbers in kaso kinakaipuan ninda ini sa indang pagbisita sa syudad. Kaya riba sa mga ipinaglag ninda sa Darakulao na karatula sa mga entrada kan syudad, iuan hotline kan CDRRMO Operations Center and Ambulance Services, ang Public Safety Office, kasabay naman so Philippine National Police Tabaco, Bureau of Fire Protection Tabaco, Coast Guard Tabaco asin ang PNP Maritime Tabaco City. Ang mga naunambitan ng mga darakulang karatula, yuan ipinagbugtak ninda sa mga entry points sa Barangay San Carlos, kung hali duman sa norteng parte kan Tabaco sa Barangay San Lorenzo, kung hali ka sa sur na parte Barangay Buang, kung hali ka naman duman sa western parte, asin kung hali ka sa este itong kaya hali ka sa Catanduanes, iguaman digdi sa Barangay Kinale asin sa Cormidal sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you, Paring Jomar. Mga tugang, yan po ang mga rangkada ka mga bareta nato sa lado lokal, digdi po sa GB News Express. Ang bareta nato sa lado nasyonal, makalis lamang po kani. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog
asin nagahatod ng magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. GB News Express. GB News Express. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, posibleng mampang si dating ako Bicol Representative Saldico sa deportation matapos ining maaresto sa Prague bilang undocumented alien dahil sa kansilado kaining pasaporte. Sigo nga kay Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Juanito Victor Jan Vic Remulla, nagluluwas na daing existing extradition treaty sa pagultanan ng Pilipinas as in Prague sa Czech Republic dahilan para sa opisyal niyang siyang maging unwanted alien sa loob ka nasabing nasyon as imposibleng ma-deport sa irarom ka mga naging pagbalgar kani sa immigration laws. Dahil man nagtaon ng eksaktong timeline ang sekretary kung na rin posibleng maibalik ka nasyon ang dating kongresista pero siniguro na pigigibo na kang gobyerno ang na magkakaya base man sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na gibon ang gabos na nahiling na lakdang para maparikas ang pagbalik sa nasyon ni Ko. Mientras na nagalat man sa pagbalik ni Ko ang mga booking procedures na nakatalaan na gibuon sa Philippine National Police o PNP bago siya yampang sa Sandigang Bayan para sa siyang mga nakapindyenteng mga kaso. Mientras nanto ipinahayag ni Palace Press Officer Claire Castro na handa si Presidente Bongbong Marcos Jr. na dangugon ang lado ka mga tawong pigkukonektar sa flood control scandal kay bana na si dating ako Bicol Party List Representative Saldico. Kasimbagan ni Castro kanapoton kung handa ang Presidente sa posibleng tell-all ni Ko pagbalik kay ni sa Pilipinas
Sigon kay Castro na mas importanteng maaraman ko nanda si Ko na magsabi ning katotohanan asin pangaranan ng iba pang posibleng impalto sa pigsasabing irregularidad. Tinawan niya ni doon na daipig ko konsiderar kang palasyo na guilty si Ko pero importante pa magiraray na maluwas ang gabos na impalto sa issue. Sa dagdag niyatong bareta, sa katakod na bareta, naglalaom siya ko Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na matawanin pagkakataon si dating Congressman Elizalde Co para masabi ang gabos na sa iyang naaraman manungod kan manamaliyang proyekto kang gobyerno. Inan sinabi ni Garbin matapos na i-anunsyo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at pag-aresto kay Co sa Prague. Piglalaoman ni Garbin na matel all si Co dahil dakul pa ining day nasasabi. Sigon pa sa report, paduman si Ko sa Germany, kanulangon ka mga otoridad duman asin pinabalik sa Czech Republic kung saan ini nakakulong ngunyan dahil sa pagday na dainin magkakanigong mga dokumento. Yan, tas tanto nagpaluwas ang Department of Finance o DOF ng rekomendasyon kan Bureau of Internal Revenue BIR ng Revenue Regulations number 3-2026 kan Abril 17 2026 na nagtataon ng implementing guidelines para sa paramentas na suspension kan excise taxes sa liquefied petroleum gas o LPG asin kerosene. Ang regulasyon pagkapaotob kan Executive Order number 114 series of 2026 na pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Abril 16, 2026 na nagsusugo kan suspension ng buwis sa piling produktong petrolyo susog sa Section 148 kan National Internal Revenue Code of 1997. Po Abril 17, 2026, suspendido ang excise tax sa LPG, pera kung gagamiton bilang raw material sa petrochemical products o motive power, asin sa kerosene, pera kung gagamiton bilang aviation fuel. Ang suspension madurar ng tulong bulan na sinuugidon bulan-bulan kan Development Budget Coordination Committee. Ipinagodon man sa BIR asin Bureau of Customs na magsumite ng bulanan na report sa Kongreso na may kinaraman sa kantidad asin volume ka mga produktong sakop base man sa import asin local production records. Kaibanan sa guidelines and documentary requirements para sa importers asin manufacturers, stock inventory rules asin magakanigong penalidad sa mga mabalgar. Sigung kay BIR Commissioner Charlito Martin Mendoza, nagkikipagtabangan ang Bureau sa DOF sa tulos na pagpautob kan direktiba ni Presidente Marcos asin pagyadalan pa ang iba pang lagdang para suportaran ang relief efforts ng gobyerno sa tahaw yan kan krisis. Sa dagdag pang barenta, panahon na para ibalik ang poder kang gobyerno sa industriya ng petrolyo tanganing maproteksyonan ang mamanwa ang Pilipino sa oil price hikes lalo na sa panahon ng krisis sa petrolyo sa world market. Tinawan doon ni Manila Representative Joel Chua kaya nag-apilan ini sa Kongreso natawan ng paralelan sa iyang House Bill 8839 o Fuel Price Stabilization Energy Security Act na may kamautan ay balik sa poder kan gobyerno ang oil industry. Kapag naging liya na sabing propesto, mabuktak ng Fuel Regulatory Board na iyon madesisyon kung tutugutan o dahi ang ipapaotob na oil price increase ka mga kumpanya ng petrolyo. Ibabalik man digdi ang Oil Price Stabilization Fund o OPSF na gagamiton para sa mga oil companies kapag nagkaigwanin giraray na tensyon. Sa propestong Fuel Price Stabilization and Energy Security Act, magkakaigwanin malinaw na mekanismo para maprotiran ang Pinoy consumers. Pigpaliwanag kang kongresista na pagkontrolado ang biglaan na aumento kang gasolina asin diesel dahil maapektaran ang pamasahe asin presyo kan mga barakalon kaya protektado ang kabuhayan kan mga Pilipino. Sa dagdag pang baretang nasyonal, bukas ang Malacanang na pagadalan ang sagiraray na pag-oktabak ang Barangay Asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE para makatipid ang gobyerno sa tahaw kan epekto kan tensyon sa Medyo Oriente.
Kasunod ini kampahayag ka nagkapirang kongresista na posibleng umabot sa 16 billion pesos ang matitipid kung day malalawasan eleksyon. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro na ikokonsiderar ni Presidente Marcos Jr. ang anuman na propesto basta magkakarahay ini sa nasyon. Siringman sinabi niya na nakadepende mangyari ang magiging desisyon sa posibleng lay na isusumitir sa Kongreso para sa pagpaoktaba kan barangay sinsangguni ang kabataan elections. Pagatugang niyo po ang bareta niya sa Lado Nasyonal. Ang bareta sa ibang nasyon asin sa lado bang negosyo, siringman sa salud, makalis po kini. GB News Express. GB News Express. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Bakunang banat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Radvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Radvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Radvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Radvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Radvax Tabaco, beside Siga Hospital. Radvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Radvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Radvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Radvax Pilar, Radvax Castilla, Radvax Piudaran, and Radvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Radvax. GB News Express. GB News Express. Para po sa bareta nato sa ibang nasyon, nagpaluwas ng sarong maisog na pahayag si Pope Leo XIV na nagkapagirumdom na ang pagtubod ay dapat gamiton bilang kasangkapan para sa poder o gyera kundi para sa katuninungan sana. Binatikos kan Santo Papa ang mga lider na pigagamit ng reliyon tawanin rason ang bayolensya. Tinawanin doon kan Santo Papa na ang pagtubod dapat maging tulay para sa katrangkiluhan na sindain o arinman dapat maging kasangkapan sa pagdominar o pagwagas ng bayolensya. Sigon sa American Pope, na tunay na katrangkiluhan da ipigipirit sa paagi kan kusog o pamamwersa, kundi sa paagi kan dialogo asin pagkakasinabutan. Nagbatanid man siya ng paggamit sa pangaran kan Diyos para sa pansadiring political o military interest. Iyo ang pigdadagdadara sana sa kadikluman asin katian. Tinawanin doon ni Pope Leo XIV na ang mga peacemakers o tagapagsulong nin katrangkiluhan pigbibindisyonan asin pigbibiyaan bako ang mga nagapawagas nin mga kariribokan. Storyang may May understand to sa tuya pong bareta sa lado ning karawat o kaya sa lado ning pagnenegosyo. Pinalawig po ang price freeze para sa basic goods sa mga pangenot na barakalon sagod sa Mayo 10 sigon sa Department of Trade and Industry o DTI. Ini kasunod kan mga kasunduan entry kan manufacturers asin retailers. Magiramduman na inisyal na itinala ng price freeze sagod sa Abril 30. Sigon kay Trade Secretary
Maria Cristina Aldiguer Roque. Nagtugot ang mga manufacturer as in retailers na palawigong pa ang price freeze para sa basic necessity as in prime commodities base man sa sendang pinakabagong pagtiripon. Naipautob ang pagpapalawig kan price freeze matapos ang mga konsultasyon sa industry and stakeholders bilang parte man kan esparsos na mamantinir ang estable na presyo ang mga pangenot na barakalon. Nailing man na nakatabang ang pagbaba kan presyo ng petrolyo sa desisyon na daing paggiro sa mga presyo ng mga basic goods. Sa tuya pong bareta sa aspeto ng salud o health news, ang puso ang pinakamalagang organ sa lawas ng tao. Digdi kaya naghahali ang dugo na nagsiserving krudo sa tuyang mga external o kaya internal organs araw kan utak na matawan ng padago sa supply ng oxygen. Paliwanag ang mga eksperto na matinding pangataman ang kaipuan ka sa tuyang puso para mantenido man na healthy ang sa tuyang lawas asin magka-pungsyonar ang sa tuyang internal organs. Kaya para ma-achieve ini, nagpaluwas ni makusog na paagi habang eksperto on how to do it asin dapat tatandaan sa oral daw. Primero ang kabilugan na fat o taba ng pigkakaon day dapat magsobra sa 30% kang kabilugan na calories sa kada aldaw. Ikaduwa ang saturated fats naman hali sa mga matabang karne asin mga mamantika na pagkaon day dapat magsobra sa 10% kang kabilugan na calories sa aldaw. Ikatulo, mandang ang polyunsaturated fat hali sa mga sira asin mani day dapat magsobra sa 10% kang kabilugan na calories sa kada aldaw. Pangapat, ang volume kang cholesterol hali sa mga pigkakaon day dapat magsobra sa 30 mg sa kada aldaw. Panglima, ang carbohydrates, particular ang mga complex carbohydrates dapat sana nasa 50% kang kabilugan na calories sa kada aldaw. Pang-anom, ang natatadang porsyento kang calories na kaipuan sa kada aldaw dapat na panuana ng protina o protein-rich foods. Pagirumdum ka mga eksperto ng kabilugan kang calories na dapat makonsumo sa kada aldaw, nakadepende sa gabat ng sarong individual asin dapat sunodon ang pagkakaigwa ng sarong well-balanced diet. Para po sa kamugtagang kapanahon, nasa linya si Ma'am Alexis Rubibar, Pag-asa District Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning. Please come in. Morning po. Para po sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon, kunyang petsa 18 ng Abril, aldaw pang Sabado, ang nakaka-apekto man nila yon sa buong Bicol region is itong mga localized thunderstorms. Yung asahan niya to na padagos ang weather condition na bahagyang mapanganuron sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulupulong pag-uuran as in pagkikilat at pagdaguldol ang mamamatian sa buong kabikulan ngunyan na aldaw. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa norte sirangan ang iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alo nin kadagatan. Ugat ng temperatura ngunyan na aldaw posibleng mag-abot ng 24 to 32 degrees Celsius. Sa tuyang heat index naman, asahan niya to na sa ating heat index forecast na possible na aldaw dito sa Legazpi na umabot ang heat index ng 37 degrees Celsius. So hapon naman ang pinaka-alangkaw na heat index na ating record is Pili, Camarines Sur kung saan nag-abot ng 38 degrees Celsius, and din naman sa Legazpi City, Albay nag-abot ng 37 degrees Celsius. The rest naman digdi sa Bicol region almost same, nagre-range lamang ng 36 to 38 degrees Celsius. So, padagos man nila yon ang good weather, no, na namamatian pa. Sa tuyang monitoring ay tigmo-monitor taman giraray itong bagyo na sa luwas kang Philippine Area of Responsibility, itong si Typhoon Sinlaku, pero sa ngunyan ay teman talaga kita maapektuhan itong bagyong ito at
continuous lang ang pag-arayo nito sa tuyang bansa. Bale, yun po sa ating forecast. Ini po si Alexis Rivar, hali po digdi sa Pag-asa Legazpi. Thank you very much, Ma'am Alexis. Makadugang yabo ang sa tuya pong mga bareta. Mudyang po na pagkaaga. Hello kay Winifred Liop. Watching from Castilla, Sorsogon. Siring man si Regina Nudo Nerves. Good morning. Blessed morning. Shout-out man po sa mga taga-Piodoran Albay. Siring man si Bueno Lance, good morning. And Fede Rodriguez, good morning po from Pariayan, Kamalig, Albay. Mga tugang sa pangalan po kasi mga nakaibanan sa pagsurat kan mga bareta. Diyan po sa Newsbase. Jenny Baleran, Shara Mayron, at si Nicole Ann Gloriani. Laro Technical, Kuya Juna Police. DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez, and siyempre ang Mega Force Patrol. Sa pangarang mga Pag-asa, District Regional Forecasting Center, si Ma'am Alexis Rivivar. Maraming salamat po sa pangarang po ni VP Henry Masega. Ako po sa dong naging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Thank you and God bless the Philippines. GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. DZGB, malalauman sa gabos na oras. Alright, balik kita sa Morning Init mga kababayan. Ay, ang bilis ng oras ha, 15 minutes bago pa mag-alasente ng pagkaaga. Nag-miss call sa kuya si BP Henry Kasubago na gumarita kita. Ano yan? Makimarites daw kita. Madlamang makalusot kita dumanadi. Ayan, medyo garo maluyan signal ko maluyan signal. Dahil kunyan di nakabalda. Anong oras daw dumanadi? Ayan, day nagkunya no, day nakakonektar mga tugang tibad mga pudtod-tod, mga tugang baka na-miss na kamo gusto kamo makauron man. Matindang biyahe ninda, dire-diretso,
Kaya aran tabay sana po baka Monday maka-fix na ning linya mga tugang makaibanan na doon sa programa si Depende, no? Pero hanggat day po nakakalusot na sa tuyang Vice President for Network Programming, kita mo na po mag-iba-iba. Tsaga-tsaga sana. Di ba? Alright. Yan po tabi, duman sa mga kababayan ta, yan ang abangan ta na mga development po duman sa sa Medyo Oriente. May mga breakthrough na sabi nga ni dakulang bagay nga para sa mga kababayan na apektado kang pagpadago sa pag-itaas kan produktong petrolyo na ultimamente naapektaran man mga tugang sa mga presyo kang barakalon, lalo na kung nasa rayo ng mga lugar, lalo ka ng mga nasa probinsya ngaya, sabi ka mga taga mga kababayan ta. Abang-abangan ta mga tugang, basta as of as of kasuhapon, base sa tulong alon na trading, posibleng mag-rollback ang produktong petrolyo, ang particular ang diesel, sa maabot po na Martes, petsa 21, 6 o'clock in the morning, nasa 16.80, pwede nearest to 17 pesos. Pero baka madugangan yan because as of kanina, mga tugang, nagbaba ang presyo sa world market sa kada bariles po kang krudo. Epekto yan kan pagkasundo kan inipong Hezbollah, kang Lebanon, asin kan Israel na magpotob ng 10 days, mga tugang na ceasefire, para pag-urunan kimaray, dapat nag-ibon para marunot na sa Hezbollah. Yan. And then, kanina, yan po na nagtugot na daw po sa Iran. Duman sa pigproponir, mga tugang kang Estados Unidos, na peace deal. Anong mga nakapalaman para matapos ng gera dyan. And ang sabi, aminable na daatabi sa Iran. And then, development, mga tugang, kasubanggi. And then, hanggang nun yan na naglangkaw, nagbukas na, mga tugang, completely open yung po na Strait of Hormuz. Kaya, puwerte na so pa agi-agi ka mga barko. Ang sabi 200 na barko nag-agi dumang kada aldaw John. Bata sadit sa naman ayakpit may kurbada pang diit. Pero antibay ni day nagsarabitan. Matitibay. Digdi sa Pilipinas maiwason ang dagat kasi suro sa abitan ng mga barko kan Navy Buda kang barko kang Coast Guard kang mga taga China. Dapat na mag-aradal ka mo duman magmaniyo ki barko duman sa Strait of Hormuz. Ayan, alright. Kasubago kaya, di kita nasa Nevada na mga tugang, sina BP, Las Vegas. Ayan, yun duman ang kanyang atindiran mga tugang. Balong tanong ginahita, naka-online man si BP. Naka-online kaya lang baga kung busy. Kung talaga nag-aandar ining sa kuyang ikipay, day nakabalda, pigblang kagaro ni Donald. Pigblang kagaro ni paring Donald, batog ba nun si Donald Trump mga tugang. Ayan, si VP Henry nag-upload. Ay day, nag-upload kita kay VP Henry day nag-lebalda. Wesa na, magatugang natibad kung pagbelo na lang maka-istorya tarig makor kumusta taman sa inda pong pagbiyahe, okay? And then siyempre ang mga updates man sa mga atindaran po nila naman na pagtiripon, alright? Basta naman po sa mga kababayan ta, may mga pinaghanda sa tuya po ng mga gobyerno para po sabi nga ni kayan maging ma-secure ang food security. Dakulang dakula po ini na pigaabangan tayo na kung interesadong maridig mga tugang duman sa gigibuhon na
freshwater hatchery. Multi-species hatchery. Freshwater multi-species hatchery. Diyan po mismo mga tugang sa Apaw. Sarong dakulang lugar po duman na kanakauron ta kasudma si Director Pio Quinto kang BFAR. Downloaded na sa ang pondo amounting to 10 million para ma-develop po ito mga tugang na multi-species freshwater hatchery. Sabi kayo na tinutan sa Albay na pwede po mga tugang makaproduce ng 1 million to 5 million mga tugang na mga fingerlings. Fingerlings ng mga ibang klase po ng sira. Kasarabay na nagtitrending ngunyan na crayfish. Yung mga buyod baga. Tapos tilapia, hito, karpa. Yan na po tabihan pwedeng maipanao. Tadyang papabunay yun ninda ang sarong dakula na sira na parabunay. Tapos atamanon ninda ito duman sa mga fish mga fish cages, di ba? Ang po ninda kaya ni fish pen, no? Yung fish tanks yan, mga fish tanks na halos kaparehas ang itsura. Kaya ito pong nairing na dyan sa Maunon, sa Ligaw, asin dyan po sa sa Pantaw sa Libon. Ang kaibahan lang, itong yaon duman sa duwang na unambitan tang munisipalidad, asin syudad, mga tugang, ito, marine. Magkasabi yun, ang tubig duman, askad. Diba? Askad. Ini, nagigibundig di sa Kamalig, mga tugang, tabang. Yan. Mga sira sa tabang. Yan ang sabi, para ma-resolve sa problema sa kuryente, at yan may mga filtering system yan, saka siyempre may suction, gagamitan na po, ang sabi ni Director Pekinto, ng solar, power system. Tangani ngayang continuous sa indang, pag-andar kayan. At ayan po naging problema duman sa duwang multi-species marine hatchery na nainot pong kinonstruir. Dahil sa bako establing kuryente, mga tugang may mga sira na nagkagaradan. Pero ngunyan, dahil lang po dyan, may solar energy na ibubugtak, hindi tranquilo na. Diba? And then, dahil dakula itong lugar, ang sabi ni Director Piquento, may avenue para mag-expand pa. Yan po. Sabi kang gobernador, dakulang bagay po yan. Imagine kaso rin lang nagdigdi mga tugang si Director, si Secretary Francisco Tio Laurel. And duman sa exclusive interview ni Jimmy na suminingit duman sa van, na-ambus interview ni Jimmy sa van habang nagdadalagang pasiring sa Pantaw, duman sa hatchery, na unambitan po yan mga tugang sa entrevista na mabuktak man ang gadigdi. Madali yun sana. Ang dalaga, ang sistema, ang diamond i-download mga tugang sa provincial government so pondo, kundi i-download na yaon ng mga tugang sa sa BFAR, and kabiding na nga ni Garo. Tapos sabi anytime soon after nga the groundbreaking po ng tatulos, sabi po ni Director Pio Quinto. So mangyayari Garo dispersal, mananao mga tugang nin libre para sa mga albayanong interesado. Kung ano man gusto nilang atamanon, pero siyempre supervised yan mga tugang maski nga ningon sa presente, dahil man basta-basta ikamatawan, bibalidate maninda. Pag naghagad ka, tangon yan, pwede ka maghagad yan sa TV. Igo dyan baga ning opisina dyan ang papadakula, papaugbon mga tugang ning mga kunyan, mga tilapia, fingerlings, pigpapanaho po ninda. Ako nga, nakaagad ako duman, mga nakaagling mga panahon. Medyo pag madali lang ako magretiro, maagad na naman ako. May mga bubuhayon po ako duman ng mga fish tanks sa kuya pong area. So mga dating mga tangkal kan urig. Iko-convert ko po ito mga tugang na fish tanks para magatamang kita. And pwedeng magamit. Pwedeng aning maging aquaponics, tinanom sa ibabaw, tapos sira sa irarom. So, mga pupo, mga tugang kan sira, iyo ang magiging pataba duman sa pananom. Aquaponics.
pwede man Papa Jun na umatamang kaning ready to lay eggs, ready to lay chicken, duman mo ibabaw sa fish tank sari. Taso ipot niya, yun ang bahog. Di ba? Mga bagong sistema ko niyan, mga tugang na nagtitrending. Tapos yung crayfish ko niyan, iyo man po ang mga piga para bang abangan. Duman sa mga kababayan ta, padagos lang, ini po na samuyang pinunan man ni na Father Momoy sa tabang po ni Sir Alvin Bandola. Mga tugang na hining pag crab fattening, di ba? Pagpapataba, mga tugang ning ano yan, nin mga hanit, padagos lang at saka malang presyuhan. Malang presyuhan, mga tugang kan mga hanit. Pero sigurado, maski man ngayon mahal, pero sigurado ngayon na pagluwas dyan, mataba yan. Day kamalalan si ba kung araw ko nagbakal ka ngayon minsan na day mga yung laog, puro ngayari kurong. Nalansi ngayon kita. Pero yan, pag nagluwas po yan, in-offer po yan sa, iataman po yan kamara. Pigiling talaga yung kung pwede na siya. Di ba? Vertical crab farming. Na you can do it, mga tugang, maski sa likod kan arong mo, o kung sa ino parte dyan sa arong mo, pwede. Di ba? Kikulong sa cabinet ang kada hanit. Yung ganunuan. Nganing day magka-purutulan. Tayang baga, pag naputulan ki sarong bitis o sarong agat, minabawas, minarisiko ang presyo. Kaya dapat, lalo itong pig-export, dapat kumpleto. Yan. And yan po tabi, para duman sa mga... Tinuruan nga na ko ang John, nga na ngayong bilog, day magkapurugtas iyan, tayo magkapagbuhay pa, pag pinaglakbunan mo yan na, nagkakapurutol, gusto mo ngayong bilog, at sinday man dapat gadanon mo na tabi so kunyan. So crab. Ang gigibukan dyan, bilaw ko sa rep, mga 30 minutes. Tang crab, pag nalipot, minatunglay. Inatunglay. Di, pag tunglay na siya, kumbaga na dismayado siya, dyan mo nalabunan, bilog yan tabi, kumpleto ang sa iyang mga parties kang sa iyang perti pag iling-ilingon. Yeah. Okay. Magtaranom kita tabi, asakin mag-ataman kita, mga tugang ki, ki mga hayop, banok, ataman kita mga tugang ki, mga sira, para po masustenan sa tiyang pangaipo sa pagkakan. Sabi kang Department of Agriculture, padagos po ang sa indang pagtataumanin mga pisog. Tapos sa mga kanya-kanyang mga munisipyo, igwa naman yung mga programa, mga tugang manungod po dyan sa pagtanom, mga communal garden na siniba pa. Tayo na po ng kaipuhan ta, mga tugang, sa pamahal ng pamahal. Bata kita digdi sa Bicol, sa tuya ng mga gulay, yung piglalaom, pigaasa taduman mga tugang alis sa Benguet, alis sa Baguio, di ba? Natural, pag arog na kaya na nagka-problema na kita, nagmahal sa pamasahe, may dahil na nagbabiray mga truck, kulang ang presyo, kulang ang delivery, natural mga tugang, mamahal ang presyo. Law of demand and supply. Di ba? Pero kung digdi ang pigpatubo ang mga gulayon, tata, iba man kaya kita digdi sa Pinas. Duman sa Thailand na, Papa Jun, ang mga pigtitinda duman ng mga prutas, so mga native ninda, digdi sa tuya, imported. Dahil ka na yung maling dyan na pigtitindang bayawa sa gilid. Dati kayo ito, pag nag-agigil sa Burubang kita, may mga pigtitinda dyan na bayawas, may chiko, pati nga nang ito tublon, pigtitinda. Buda, so limonsina, wara. Na wag ka wara na tabi. Mag-produce na yung pagkakan para dahil kita mahirapan. Sa kakarampot natin kinikita, ang kaunting sentimong ekonomiya, pwede na magamit ka mga aki para po sa mga pag-aadal. Di ba? Diskarte lang ang sistema, mga kababayan. Diskarte. Tayo po yan ang gaypuan tango niyan. Then, siyempre, dahil po sa medyo alangkaw pa, pero na dyan, so pag-agi mo duman sa kunyan so presyo kang gasolina, pag-agi ko duman sa may parte kan lidong 88 so regular. O di pagkarga ko sa may CQ, 93. Yung diferensya, bababa pa yan sa Martes. Bababa pa sa Martes. Sa iba may 90,
at saka may 102, di ba? Basta ngunyang talang nailing na igwaning ko niyan, garo kompetisyon. Magkahanap ka ng gasolina na medyo barato, di ba? Unlike before, mga to na nagkaigunang araw ka ng krisis at itigbantayan kang gobyerno, anak ng tinapay. Pag para niyo ang presyo. Yeah? At least kung mailing mo na, oy, may babao, duman, may makakapili ka, makakaoro ekonomiya ka din. Yan so talagang essence kan all the regulation law. Kaya pinasar. Takaning ang magkaiguaning kompetisyon, dahil mala, pirang dekada ang luminihis, ngunyan pa sa nindinasi rape, igwa na kayo nag-file ka sa Korte Suprema, igwa nag-file kayo sa Kamara, dahil man po uminabante. Maging sa Senado, dahil uminabante talaga. O ngunyan din na nahiling, kanalanita na, napatasin na mga kongresman na depisina na, kakukrudo, yan, araliw rin adala na. Dakol na, sabi ang consensus, dakol na talagang aliw ng deregulation na yan. And kung mapipiling magkaigwa ng say ang gobyerno sa pagtasa kumpira ang presyo tanganing day magulpi ang mga kababayan. Tayang ng ayuda, day man matagal, yung managad baga. Ang ayuda, day mata, pag naubos ang ayuda, maagad ka na naman. Pero ngayon kung iyan ngayon may pigubusol na ngayon, i-subsidize mo na sana yan. Halimbawa ngayon, ipinako mo ngayon ang presyo kan diesel ngayon sa 70 pesos. Kumpara ngayon sa existing ko niyan. O, di 70. Yan ang babayadan sa kan tawo, kan motorista. So tada, sa gobyerno mabayad. Ayos pang bagadi. Everybody, mga tugang, will benefit. Bako lang transport sector, kundi maging mga nasa middle class, dahil dahil maitaas ang pamasahe, dahil maitaas ang barakalon. Yo, alright, mga kapatid. Iskeda na muna si Papa Mar. Dito po sa pong Morning Hirit. Salamat po maray sa sendo pong pagantabay asin pagtyaga. Salamaton. Tawaran mo ni Henry. Taud-taud lang po. Mabarita kita alas 7. Ako magkaiba makaiba ng Bunido. Hanggang mamaya tayo na 8:30. Kami ni Doc Joey ay mag-iribanan duman sa Radyo Klinika. Standby po tabi. We will be back. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si baby? Bago umuwi,